mati. Kono mana yang pedang? Tarik ke dekat, tarik nak. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya bersama Dusun Rempong. Insyaallah pagi ini kita nyanggung belibis dulu di tempat biasa, tempat andalan. Doakan kami semoga ada poin. Proses pengambilan poin guys. Poin pertama ini hancur. Pengambilan poin kedua ya, ini dia poinnya. Poin kedua guys, mati. Mantap. Kena satu. Proses pengambilan poin ketiga guys, ini poinnya. Mati. Bismillahirrahmanirrahim. Bawang teman-teman, makan tomat. Hasilnya guys, lumayan, sudah ada poin. Mengisi perut kosong dulu. Bikin kopi deh, pilihnya. Oke.
Oke guys, kita sudah dulu perburuan kita. Lumayan. Ada 1 burung terok, 1 burung pecuk, 3 belibis, 1 punai. Burung belibisnya kita masak dangkot dulu guys. Pokoknya nikmat.